solo ejigbo ọjọ́ ara ogun daba àárín ọmọ nínà èèsàn òkè àpẹsẹmọ òwúlẹ wúwo ìrè lọmọlọ ọmọ ọkọ wálé èmi náà ní mùsùlùmọ falágbẹdẹ ni ọmọ bí ò sí onírè àròkọ kò sí onírè àyẹnà kò sí onírè ànímẹrù sékélé ṣáájú òkè tìlú gbọ àṣàbàrí ọmọ gbórùrù níwájú ológun àṣàbàrí òkọjà ológun òní kárẹ èmi náà òní kárẹ ohun ògùn àjọbọ ayélujára ọkọ alágbẹdẹ ọkọ ọmọ yawu ní sẹyẹ ológun ọmọ tìmìtìmì ògúnlódé mi lábúrú ẹjẹ tìmìtìmì ògúnlódé mi lábúrú àìsíró ayélujára ara ògùn mọ sọ ọmọ adọkọ níbi owó tí so ó ní mo kún ọmọ àtọrún bẹ́ẹ̀ bí ẹni ọmọ sàlẹ jẹjẹ bí ẹni tí olóbìnrin ayámbẹ nílé bí ogun bí ìgbà káàkiri wọn fún wọn nírè káàkiri sí owó nírí ìgbà ńlá ni wọn fi wọn kó fọyàbá onímọ̀gùn alágbẹ̀dẹ àkọ́kọ́ èjìrò ńdó ara ògùn àbáàrin ayélujára bí ọkọ̀ ìyàtọ̀.